The TWF Agartala Town Committee extended financial assistance to Virat Debbarma, a child currently undergoing medical treatment at GB Hospital in Agartala. Representatives from the committee visited the hospital and handed over the monetary support directly to Virat's mother to assist with his medical expenses. Committee members reiterated their commitment to aiding families facing severe healthcare challenges. Ang chubamano onek hambai, kha bai khuk bai jotono yapharo. Ani bwsa o. Madam, nini chwraini mung khe tamo? Birat Debbarma. Biraj Debbarma. Birat. Bini umor rok bwswk khna? 4 bosor. 4 bosor. Tabuk ki o jaga GB o sak naijak tongmani doctor rok khe bomo hai saka? Kaham no wngkha, ani sao susto. Hamnai na? Hamnai. Tini norokno lukurok je chubai tongmani, nwng khe tamo kok kwcharnai lukurokno? Lukurokno jotono no ang sana muchungo, o chubamung bai no ani bwsa tini treatment chai tongo. O chubamung bai no ani bwsa tini hamwi bachanai. Chwngni kaisa Kalinogorni cherai, bini mung hwnkhe Birat Debbarma, bini babuni bumung hwnkhe Bikash Debbarma. Hwnkhe o chwraino bini khimani lama ayangtwi khi thangyani bagwi bono bohoktwi nolkaiwi operation ma khaikha. Hwnkhe tak bini operation motamuti success no kho. Hwnkhe to phano hamsukya kho, buphuru suti no kaham khe saimanya kho. Hwnkhe chwng tini kisisa bono boni chamung jaga ba bini bithi kisa chamung jaga rogo phano chukthung hwnwi chwng borokno je chuktwi khaiwi chini dolni hoite bo kisa misa thumwi tei ephore chwng je phainai chwng rokbo jotono kisa misa thumlainai chwng bono kisisa chubamung rwlaijakha. Norokni ki ki omo ki NGO da na bom hai madam? Chwng mo, chwng khe mo NGO ya, chwng khe mo town committee, TWF Buma Bodol ni hoite TWF phaio. Buma Bodol ni wngwi Buma Bodol ni wngwi chwng phailai mata. Hwnkhe tabuk madam chini hasteo to kwbangma patient tongo, hamya tongo, ba borokno chubai tongo lukurokbo, phiya omo hai chubamung rogo baksa baksa borok chini Tiprasa bising Tiprasa kha kheklaimani ba walailaimani nugwi tongo, omo hai rok khe norok tamo message rwnai madam? Abo twi salaima hwnkhe belai kheno chaya haima tong ta, tamo jani hwnkhe karon kaisa bipodni somoi rogo je chubamani jani jani je chukmani kebo to hajar hajar chumai maya phano chwng aswk lokho lokho borok bo 10 taka, bo 5 taka, bo 100, kebo manai ba hajar hajar chubanai tongo. Obo hai khe chubama jora rogo obo hai kok rok samani belai kheno chaya kwlaio. Hwnkhe tini chini media je tisanai rok, je o samung khai tongnai rok, borok bo bwkha thwi thangnai, obo hai khe jodi kok sai tongkha hwnkhe. He diba? Aboni bagwi abo hai sayaui chwng jotono, jotono bwkha thansa khe pal baksa wngwi jotono obo hai khe tei bwskango kuchugo chwng kanani bagwi eko ang lukurokno obono chubata, abo hai khe ukulti hamya rok ta salai thung. Reporter by Raju from Agartala, Chini Khorang.